Үтүө сыдынан барыгытын төрүт тыл күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Тыл туһунан этиэхпин баҕарабын туох диэн. Тыл иччилээх буолар сөп диэн. Ону тылы уонна киһи бэйэтэ толкуйдаан таһаарбат. Тыл үөһэттэн түһэр. Хас биир омукка тыллара үөһэттэн кэлэр. Бу тыл бастаан үөһэттэн түһэн баран маннык тугунан по горизонтали диэн өйдүөххэ по горизонтали сайдар элбэх киһини хабар тэнийэр онтон бу иччитэ улаатан күүһүрэн истэҕинэ кини по вертикали маннык аллара аллараа диэн буолла по вертикали маннык хайыыр сайдар ол вертикаль туга диэн кини смысловой нагрузката улаатан күүһүрэн биэрэр философскай суолтата. Ону саха тыла былыргы тыл уонна кини бу олоҕу анаарар, итэҕэли кэпсиир туга, кыаҕа ханнык да тыллардааҕар улахан буолар. Ону биһи бэйэбит тылбытын кичэйэн үөрэтиэхтээхпит. Тоҕо диэтэр Саха тыла хас биир тыла барыта туох код курдук, ДНК кодун курдук хас даҕаны тылтан турар. Холобур, ити төрүт диэн тылбыт баар дии. Ити тыыны эргитэн үүнэр тиһик диэн суолталаах. Итинник били чараас эйгэни кытта алтыһан истэххинэ тыл ис суолтатын туох иһигэр туох маннык энергияны илдьэ сылдьара, ханнык энергиялартан оҥоһуллубута инник арыллан кэлэр. Бу биһиэхэ сахаларга биир тыл баар аал диэн тыл, аал. Бу аламай күн, аал уот, алаас, алгыс, алыгын, алтыс иҥин диэн барыта бу аалтан таххыбыт тыллар. Аал диэн уопсайынан ылан эттэххинэ, бу киһи аймахха аан бастаан киһи аймахха диэн оннук куйаар иһигэр бастаан таҥара маннык дүҥүр курдук быһыылаах куйаары оҥорон таһааран баран бу таҥара тыын үрэн киллэригэр бу диэбитигэр иһиллибит бастакы тыл. Таҥара диэн тыл эмиэ аал диэн диэни илдьэ сылдьар. Таҥ аар аалы диэн. Бу оннооҕор абааһы диэммит аалы баһан аһыыр диэн суолталаах. Бу миэхэ иччилэрбэр бүтүн сиригэр олоро сылдьыбыт биир киһи баар. Ол кэпсээччи туох диэн. Холобур бу Өлүөнэ туга Тылын суолтата аал гиэнэ диэн, элбэх ааллаах диэн эттэ. Онтон бу Алдан диэн урукку аата Аллан диэн, ол аата аалы аанныыр диэн. Онтон Алтаай диэн бу аал таҕайар сирэ диэн, үөһээттэн аал түһэр сирэ. Амма урукку аата Аламай диэн үһү, аалынан умайар диэн. Ону Амманы биһиги Кыыс Амма диэн ааттыыбыт дии. Кини наһаа чараас, наһаа уйан, наһаа кырасыабай. Бу Саха сиригэр Амма уникальнай туох өрүс. Кини көрдөххүнэ, маннык кини хайыыр пульс пульсация таһаардаҕына маннык ити дьүкээбил кустук өҥнөрө бааллар дии. Ол курдук өҥү барытын таһаарар. Ол курдук холобура сир-дойду барыта оннук таһаарар били энергиялаахтар. Ону Саха сиригэр оннук аал били энергия бары көрүнэн умайа турар тыбыыра турар итинник бу туох баар. Амма өрүс уонна Томпоҕо били Дьэбэрики хайа диэн баар дии. Ол эмиэ ол оннук элбэх араас көрүҥнээх энергияны таһаарар хайа буолар. Дьэбэрики диэн былыргы суолтата дьүһүннээх хайа диэн эбит. Дьүкээбил дьүкээбил өҥнөрүн таһаарар хайа диэн. Эмиэ улахан ытык хайа эбит. Дьэ, этиэхпин баҕарабын туох диэн, бэйэҕит тылгытын саха тылын сэҥээрэн үөрэтин, кистэлэҥнэрин арыйын, тылгыт ыраас буоллун, сөпкө туһана үөрэнин, тыл иччилээҕин өйдөөн уонна туох диэн этэбин. Тыл уопсайынан сайдан, атын омуктары кытта алтыһарыттан бу саҥаны иҥэринэн бэйэтэ тэнийэн, улаатан, кыаҕыран иһиэхтээх. Тылы били хааччахтаатын даҕаны тыл өлбүтүнэн барар. Тыл барыта бу орто дойдуга сайдыахтаах буоллаҕа дии, оннук курдук эмиэ тыла сайдыахтаах. Атын омуктары кытта алтыстаххына сайдыы кэлэр. Ол курдук атын омуктары кытта алтыһан кини эмиэ араас били дьэрэкээн тыллары бэйэтигэр иҥэринэн сахатытан ол курдук улаатан тэнийэн иһиэхтээх эбитэ. Холобура бу телевизор иһин диэн биһиэхэ тылбытыгар суох буолла ити. Ол ону ити атын тыллартан ылан итинник телебииһэр иһин диэн итинник иҥэринэн иһиэхтээх. Ону Бу латыын тыла ити шумердар тыллара иһин барыта өллөхтөрө дии, хааччахтанан ол курдук тыыннарын хаайтаран өлөн хаалаллар. Биһи тылбыт сайдарын туһугар тылбытын бастаан үөрэтиэхтээхпит уонна атын омуктары кытта алтыһан көрөн билэн истэн эмиэ тылбыт сайдарыгар үлэлиэхтээхпит. Барҕа махтал.